السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang kita muliakan Abu Rohani geutanyoe bersama beserta keluarga. Semoga Allah geubri berkah kepada beliau. Semoga Allah geubri berkah pada harta beliau, pada ilmu beliau, pada keluarga beliau, dan geubri berkah pula kepada murid-murid beliau sekalian. Tameudoa bak Allah, sebagaimana Allah geupeusapat geutanyoe uroe nyoe sajan Abu, maka di uroe akhirat singoh Allah beuneupeusapat geutanyoe sajan Abu dalam syeuruga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kami muliakan kepada Ayah di Keutapang dan kepada mandum dewan guru, baik nyang mantong di dayah ataupun yang di luwa dayah. Istimewa yang kami muliakan kepada seluruh tulabah-tulabah yang semoga ureuëng droeneuh nyang ka troh keunoe beuistiqamah, beumalem, beubeurkah geubri lé Allah. Lagée geupeugah Teungku meunoe, ka hana malem geutanyoe beumalem aneuëk teuh. Ka hana malem aneuëk teuh, maka beumalem cucoe teuh. Nah, ma meunyoe peurumoh pih gohlom na. Ya, droe tilée, ya, tameudoa beumalem dan beubeurkah. Ketahuilah yang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat-sangat kasih sayang kepada kita. Allah cukup sayang, cukup gaséh neuh kepada geutanyoe. Buktinya, Allah menciptakan kita dari tiada kepada ada. Dari hana keu na, Allah nyang peujeuet. Maka meunyoe kon Allah nyang peujeuet, tak seorang pun mampu untuk menciptakan kita. Manusia han ék peugét manusia. Sangkira manusia ék peugét manusia, mi peugét dan meuruwa sigoe-goe. Nyang pakai rumoh nyoe kali nyoe taulah jurus beuna céh aneuëk meuruwa, na sih? Ha, na sih. Kemudian, lheueh neupeujeuet lé Allah, Allah memilih kita menjadi golongan manusia. Artinya, hana neupeujeuet geutanyoe lé Allah lam golongan jin, lam golongan iblih, lam golongan tumbuh-tumbuhan, lam golongan binatang, hana. Geupiléh geutanyoe lé Allah jeuet keu manusia. Coba bayangkan seandainya Allah menjadikan kita menjadi pohon, jeuet keu bak kayée, keunong logging-logging ilegal, igoh, digergaji. Kalau jadi rumput, diinjak-injak orang, itu ék mi lom. Meunyoe jeuet keu leumo, parah lom. Asai rab meugang eu nyang tumbon-tumbon ka lé lewat saboh. Ya. Makin raya makin paih. 35 juta saboh. Meunyoe jeuet keu kaméng, lahé aneuëk miet takue tanyoe kurang. Ipeugét keu akikah. Ma meunyoe jeuet keu asée, ya masya Allah, 24 jeuem keunong geulawa bak ureuëng. Meunyoe jeuet keu bui, parah lom. 24 jeuem lam uteuen han meurumpok kalon jalai itam. Ya. Tapi Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu manusia, nyan tanda Allah sayang keu geutanyoe. Kemudian manusia pun bukan manusia sembarangan. Allah kembali memilih kita menjadi orang Islam, menjadi orang beriman. Na tom talakée bak Allah, "Ya Allah, neupeulahé lôn beumeuiman?" Hana. Nyan geubi keudroe lé Allah, maka tanda Allah sayang keupada geutanyoe. Kemudian Islam pun bukan Islam sembarangan. Allah kembali memilih kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang paleng leubeh, Nabi nyang na maqamam mahmuda, makam syafaah singoh di yaumil qiyamah. Kemudian, lheueh geupiléh lé Allah geutanyoe meunjadi umat Nabi Muhammad, geupiléh lom geutanyoe lé Allah meunjadi ahlus sunnah wal jamaah. Ya. Coba bayangkan seandainya geutanyoe jeuet keu aliran sesat. Na aliran uroe nyoe nyang ipeugah, hana payah seumbahyang. Sang meunyoe trok keunoe ramé nyang seutôt, sabab beu-o seumbahyang. Ikheun nyoe aliran kamoe paih that Teungku, peue aliran? Hana payah seumbahyang. Oh, nyan aliran lôn awai. Ya. Ka nyoe? Na aliran nyang peugah jeuet qadha puasa malam. Na tom deungoe? Nyang i gob qadha puasa uroe, i teungku nyan lheueh pat geubeuet malam qadha puasa. Alasan seb, karena yang namanya qadha i luwa watée. Taqadha luhô jeuet bak watée isya, taqadha isya jeuet bak watée suboh. Teuma meunyoe puasa keu lagée nyan cit jatah uroe jeuet qadha malam. Iteurimong lam pikeran teuh. Sempat berkembang lom aliran yang menyatakan baru sah sembahyang dong ateueh Quran. Nya, nyang gawat lom. Na pakat? Baru sah sembahyang dong ateueh, alasan cukup paih. Neukheun lé Allah lam Al-Quran, "La yamassuhu illal mutahharun." Tidak disentuh akan Al-Quran terkecuali oleh orang-orang yang suci. Maka dicok kesimpulan nyang na suci cuma Al-Quran. Syarat sah sembahyang dong ateueh teumpat nyang suci. Meunyoe nyang na suci cuma Al-Quran, baru sah sembahyang dong ateueh, nyan. Na teulah neujak beuet? Nah, bék teulah. Pakon? Meunyoe hana tajak beuet, nyan keuh nyan roh meuseumbahyang dong ateueh Quran. Makanya payah tajak beuet. Kemudian, na aliran nyang parah lom. Aliran Islam anak-anak Tuhan. Awaknyan watée seumbahyang, pinah bajée, pinah ija krông, pinah jeuem, pinah wala keupinah. Seumbahyang dalam keuadaan teulanjang bulat. Ulôn lagée Teungku Baci, nyang keuban seumbahyang. Man tatanyong teuk pakon meunan seumbahyang. Ipeugah meunoe, bajée donya, ija krông donya, iliweue dalam donya, incin donya, jeuem donya. Untuk menghadap Allah, ubah donya ilée mandum, meuisut mandum. Ya, cukup gawat. Nyan meunyoe trok u Keutapang aliran nyan nyang paleng susah Teungku Imum. Nyan Fatihah mula ulang, mula ulang. Han teubayang lam pikeran geuh nyan meunyoe droe kurukuk likot Nabi rukuk mandum. Meudeh keu teuingat geuh. Sabab na jamaah lom. Nyan jak i rumoh na bajée na iliweue, trok u meuseujid tamong lam kama sidroe-droe. Sut bajée sut iliweue dong lam seu. Ya, ikeue Teungku Imum, likot Pak Geuchik, Pak Sekdes, tuha peuet. Likot nyan barô gampông biasa. Likot nyan barô na ureueng inong teuk. Nya. Han teubayang geuh watée tasujud geutanyoe ngon likot Nabi sujud mandum. Tapi nyan dub aliran itamong lam ulée ureueng. Pakon itamong? Karena hana geutem jak beuet. Nya. Nyan gohlom tapeugah aliran Syiah. Mereka berani mengkafirkan sahabat Rasulullah. Abu Bakar kafé, Umar kafé, Utsman kafé, iteujeuet peukafé sahabat-sahabat Rasulullah. Padahal Allah lam Al-Qur'an geupeugah, "As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina taba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an." Ureuëng-ureuëng nyang awai tamong Islam, baik ureuëng Muhajirin ataupun ureuëng Ansar, dan ureuëng-ureuëng nyang mengikuti mereka dengan kebajikan, Allah ridha kepada mereka dan mereka ridha kepada Allah. Dan Allah siapkan kepada mereka surga yang di bawah surga itu mengalir sungai-sungai yang manis. Lam Al-Qur'an, sahabat Nabi geujamin surga lé Allah. Tapi Syiah nyan diteujeuet peukafé sahabat Rasulullah. Kemudian mereka mengkafirkan istri Rasulullah. Aisyah kafé, Hafsah kafé. Padahai lam Al-Qur'an Allah geupeugah, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Peurumoh-peurumoh Nabi meurupakan ma geutanyoe ureuëng mukmin. Peurumoh-peurumoh Rasul meurupakan mak geutanyoe ureuëng mukmin, tetapi mereka berani mengkafirkan istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue peugah lé gurée-gurée Syiah? Dipeugah lé Khomeini lam kitab, "Anna li a'immatina lamaqaman samiyan indallah, la yanaluhu malaikatul muqarrabun wala nabiyyun mursal." Bahwa sungguh bagi imam-imam Syiah ada satu tempat yang cukup tinggi bak Allah, nyang bak teumpat nyan han troh keunan malaikat muqarrabun dan han troh keunan para nabi-nabi yang diutuskan. Ini peugah lé awaknyan, hayeue imum Syiah ngon nabi, hayeue imum Syiah ngon sahabat, hayeue imum Syiah ngon malaikat. Dubna hayeue imum Syiah. Hayeue imum Syiah watée toh ék kon lam WC. Pat toh ék? Lam tabak. Cok tabak peuduek bak rumoh imum Syiah. Meunyoe na 12 droe imum, 12 boh tabak. Ho imé ék nyan, asai uroe Jumat, lheueh seumbahyang Jumat, cok ék nyan mé lam jamaah. Lé jamaah imeurupah-rupah ék nyan. Ipajoh bak sapo, sapo ap sapo, sapo ap sapo. Nyang teulat-teulat trok bak keurimeh. Ilih dipip, ya masya Allah. Nyan, teuma meunyoe geutanyoe roh lam imum Syiah, pakri? Roh lam ureuëng pajoh ék. Pakon meunan? Ipeugah lé awaknyan, sibarang kasoe mantong nyang ireumpok pajoh ék imum Syiah, maka meurumpok, nyan, keu syeuruga keu cukôp galak teuh. Keu syeuruga galak, seumbahyang beu-o, beuet beu-o, cocok lah ék keu umpeuen. Ya. Makanya geutanyoe bék beu-o nyan, bék beu-o beuet meunyoe beu-o pajoh ék. Meuhan mandum paih pajoh ék. Ya, ka nyoe? Ka. Keumudian, lheueh geupiléh geutanyoe lé Allah jeuet keu Ahlus Sunnah. Geupiléh lom geutanyoe lé Allah meunjadi ureuëng nyang jak beuet. Nyoe piléhan Allah. Kadang-kadang geutanyoe yah teuh kon teungku, nèk teuh kon teungku, óh ta-eu watée hana meusaboh pih teungku. Trok bak geutanyoe ka rhot u dayah, nyoe piléhan Allah. Dum gob nyang yah kadang ulama, nèk kadang ureuëng nyang keuramah-keuramah, tapi gobnyan hana rhoh lam dayah. Nyan beurati keu gobnyan hana peurtolongan Allah. Maka rhot geutanyoe lam dayah, nyoe meurupakan pilihan Allah. Seubab macam-macam. Na seubab diputusin sama si doi. Ya. Gara-gara ai peuputoh buet jih beudôh boh gampông jak u dayah. Alhamdulillah. Adak na meulhèe teuk lagèe-lagèe nyan. Nyan rahmat Allah, geuseubab macam-macam. Ka nyo? Macam-macam seubab. Pakon? Pakon rhot lam dayah meurupakan tanda sayang Allah keu geutanyoe? Karena Allah geuberikan huköm keupada geutanyoe, nyang huköm nyan hana sé jipike ngon pikeran, payah beuet. Karena hana mandum huköm jiteurimong lé pikeran. Na seubahagian huköm Allah seusuai ngon pikeran geutanyoe. Lagée cuntoh, tapajoh bu han geubi yub, han geubi pruh, pakon? Karena lam babah geutanyoe jikandong peunyakét, cocok jiteurimong lé pikeran teuh. Tapi na cit huköm Allah Taala nyang kadang-kadang han jiteumé lé pikeran teuh. Toh cuntoh, sidroe lakoe lheueh geutueng seumbahyang, geunak seumbahyang roh geucukéh mieng peurumoh geuh. Ék jeuet geuseumbahyang mantong? Han, ka runtoh ie seumbahyang. Beurôh jeuet seumbahyang kiban cara? Jak tueng ie seumbahyang keulayi rhah dari ujong jaroe sampai ujong kaki. Nyan, neukalon. Beudôh sidroe ureuëng agam teuk lheueh geutueng seumbahyang geucukéh ék manok. Igob mieng peurumoh cukéh geuh nyan, hana peurumoh cukéh ék manok. Ha. Meunyoe ék manok nyan mantong bak jaroe jeuet keu seumbahyang, kiban cara? Jak rhah ujong jaroe. Rupanya dikala teucukéh ureuëng inong dari ujong jaroe sampai ujong gaki geuyue rhah. Teucukéh ék manok ujong jaroe tok geuyue rhah. Soe göt ureuëng inong ék manok? Ha, jadi han itong dilée lé lagée nyan. Ha. Kan nyoe, han jiteurimong lé pikeran, sang-sang ka göt ék manok ngon ureuëng inong. Nyang keuh nyoe peureulée tabeuet.